Shalom. O alekot niya sikaw le an lumi henek manen an wisneno. Bay manekat alaki ay malaki tamaika hetnen an wisneno. Nanete kanal YouTube YKB GKI at onen. Amo wisneno ama biteno tunan. Haim tebes kalau hom feke if matanef hehaimina wahemonim anbi lalan amneot. Kalau heimes hai kamu ifakuasat hemo emani lasi alekot nane natuin lasinane ama nek umesep kai amna hainimam ma amle kai lalan lehehem nom ituin. Amin. Bay manekat alaki nuaneno I inakan monit anbi tuntaku wisneno romafan ela seo talante ela o SMS ay malakit yustake ela seo mesi kamonif ambit taun pahpinan mes ambi semanak nino kalau onane semanak nino natua anbi hinekam bay manekat alaki anmui bifemese nau natua nok inan feto inmone ma sin ana into konok sin klismese mes inekan kantenine natuin inan feto inmoen feu main upuf sin moe on kana hinefa kalau sin aina anto konok sin kalau sin moe sa sin kantotifa intenap ay inpenit sin kantotifa inexalit sin hom lumisa ka hom amina ka bifeina tenap nansa sin kan lain nangkau pai manekat alaki I anfanim nawa niukit hit at au tak hit fani on anah wisneno semanak nino natua anbit monik hantutis niukit hit fesona ni wisneno henok nafek alekanan lasian bit monik aikaha hit fe insona aikaha leka hitafek lasi lean matom nokit monik hitne kakanateb kalau wisneno esnalikib manapean pahpinan nok alekanan inesan okoke hitne kakanateb kalau usif Yesus an mate an bihaunehe henati hitlei tapeni honis mes an binanok nutu fake nutu hitkat fe menuan ay sona new balat he inok natuin anbi hitmonik hitanaw ba hitmonik natuin hitbeik mahit matanekun hitkatafnekan fa balat mes hitafnekan hitmaus loit bijael mabiananten nu antawui namnau bakit henati at besenu balat anbi onentotis sit mapules masuit sulak nino at fe insona heinok na plenat anbit munik nenok nutu fake nutu. Amin. Kesemniken hem like subscribe pambatinua ni niuhi ambiansin at onen amois neno ampulim bekuti alekaran hai sanat kalon behemonim neno hai kamok mituin fa hosalit alekot amos neno haim tuti ko henati hom haik mo ke piut henati hom lekai lalan alekot lehe haim namituin. Amin.